Escuchen atentamente los susurros del terror en la hora de lo macabro. Una experiencia auditiva que desafiará sus sentidos y perturbará su mente. Morela. Un sentimiento de profundo, pero singularísimo afecto me inspiraba a mi amiga Morela. Llegué a conocerla por casualidad hace muchos años, y desde nuestro primer encuentro, mi alma ardió con fuego, hasta entonces desconocido. Pero no era el fuego de Eros, y poco a poco comprendí con amargura que no podía definir su carácter ni contener la intensidad de ese sentimiento. Sin embargo, nos conocimos. El destino nos unió ante el altar, y nunca hablé de pasión, ni pensé en el amor. Ella, en cambio, se apartó de la sociedad, y aferrándose solo a mí, me hizo feliz. Es una felicidad maravillarse, es una felicidad soñar. La erudición de Morela era profunda. Tan cierto como que estoy vivo, sé que sus aptitudes no eran comunes, y el poder de su espíritu era extraordinario. Yo lo sentía, y en muchos aspectos fui su discípulo. Pronto descubrí, sin embargo, que quizá por su educación en Presburgo, ponía ante mí numerosos escritos místicos que suelen considerarse la escoria de la antigua literatura alemana. Eran, no sé por qué, objeto de su estudio constante, y si con el tiempo también lo fueron para mí, se debió simplemente a la fuerza del hábito y del ejemplo. En todo esto, si no me equivoco, mi razón participaba poco. Aquellas lecturas no influían en mis ideas, ni su misticismo se reflejaba en lo que hacía o pensaba. Convencido de ello, me abandoné sin reservas a la guía de mi esposa y me interné con decisión en el laberinto de sus estudios. Y entonces, cuando escudriñando páginas prohibidas sentía que un espíritu aborrecible se encendía dentro de mí, Morela posaba su fría mano sobre la mía y sacaba de las cenizas de una filosofía muerta algunas palabras hondas, singulares, cuyo extraño sentido se grababa en mi memoria. Y así, hora tras hora, permanecía a su lado, absorto en la música de su voz, hasta que su melodía se volvía aterradora y una sombra caía sobre mi alma. Entonces palidecía y temblaba ante aquellas entonaciones sobrenaturales. Así la alegría se desvanecía en horror, y lo más profundo se convertía en lo más terrible, como el Hinnom se convirtió en la Gehenna. Es innecesario explicar con exactitud el carácter de aquellos estudios, que surgido de esos volúmenes, fueron durante tanto tiempo casi nuestro único tema de conversación. Quienes conocen lo que puede llamarse moral teológica lo entenderán. Los demás poco comprenderán. El panteísmo de Fichte, la palingenesia de los pitagóricos y, sobre todo, las doctrinas de la identidad de Schelling eran los temas favoritos de Morela. La identidad personal, que Locke define como la permanencia del ser racional, supone que la persona es una esencia inteligente y consciente, y es esa conciencia la que nos hace ser quienes somos, distinguiéndonos de los demás. Pero el principium individuationis, es decir, si esa identidad se pierde o no con la muerte, fue para mí siempre un tema de profundo interés, no tanto por sus consecuencias, sino por la insistencia con que Morela lo mencionaba. Con el tiempo el misterio de mi esposa comenzó a oprimirme como un maleficio. Ya no podía soportar el contacto de sus dedos pálidos, ni el tono de su voz, ni el brillo de sus ojos melancólicos. Ella lo sabía, pero no me reprochaba nada. Sonriendo lo llamaba destino. Parecía conocer la causa de mi alejamiento, aunque nunca me la reveló. Sin embargo, enfermaba. Una mancha carmesí se fijó en sus mejillas y las venas azules de su frente se hicieron visibles. A veces la compasión me conmovía, pero enseguida, al encontrarme con sus ojos, sentía vértigo, como quien mira a un abismo insondable. ¿Diré que llegué a desear su muerte? Así fue. Pero su espíritu se aferró a su cuerpo durante largos días y semanas, hasta que mis nervios dominaron mi razón, y con desesperación maldije el tiempo que se prolongaba,
mientras su vida se apagaba lentamente. Una tarde de otoño, cuando los vientos se calmaban en el cielo, Morela me llamó a su lado. Una niebla espesa cubría la tierra y un cálido resplandor subía desde las aguas. Entre el follaje de octubre había aparecido un arco iris. «Este es el día entre los días», dijo. «El día para vivir o morir. Hermoso para los hijos de la tierra y más hermoso aún para las hijas del cielo y de la muerte». Besé su frente. «Me muero y sin embargo viviré. Morela, nunca hubo un tiempo en que pudieras amarme, pero aquella a quien en vida rechazaste, la adorarás en la muerte. Morela, me muero, pero dentro de mí hay una prueba de ese afecto pequeño, muy pequeño, que sentiste por mí. Cuando mi espíritu parta, el hijo vivirá, tu hijo y el mío. Pero tus días serán de dolor. La alegría no se repite 2 veces en la vida». «Morela, ¿cómo lo sabes?». Pero pronto volvió la cabeza y murió. No oí más su voz. Sin embargo, como lo había predicho, su hija, a quien diera a luz al morir y que no despertó hasta que su madre dejó de respirar, su hija, una niña, vivió. Y creció extrañamente en talla e inteligencia, y era de una semejanza perfecta con la desaparecida. Y la amé con amor más perfecto del que hubiera creído posible sentir por ningún habitante de la tierra. Pero al poco tiempo se oscureció el cielo de ese puro afecto, y la tristeza, el horror, la aflicción lo recorrieron con sus nubes. He dicho que la niña crecía extrañamente en talla e inteligencia. Extraño en verdad era el rápido crecimiento de su cuerpo, pero terribles, terribles eran los tumultuosos pensamientos que se agolpaban en mí mientras observaba el desarrollo de su inteligencia. A medida que pasaban los años y yo contemplaba día tras día su rostro puro y suave, iba descubriendo nuevos puntos de semejanza entre la niña y su madre, la melancólica, la muerta, y por instantes se espesaban esas sombras de parecido, y su aspecto era más pleno, más definido, más perturbador y más espantosamente terrible. Pues que su sonrisa fuera como la de su madre, eso podía soportarlo, pero entonces me estremecía ante una identidad demasiado perfecta. Que sus ojos fueran como los de Morela, eso podía sobrellevarlo, pero es que también se sumían con mucha frecuencia en las profundidades de mi alma, con la intención intensa, desconcertante, de los de Morela, y en el contorno de la frente elevada, y en los rizos del sedoso cabello, y en los pálidos dedos que se hundían en él, en el tono triste, musical de su voz, y sobre todo, en las frases y expresiones de la muerta, en labios de la viva. Encontraba alimento para una idea voraz y horrible, para un gusano que no quería morir. Así pasaron 2 lustros de su vida, y mi hija seguía sin nombre sobre la tierra. Hija mía y querida eran los apelativos habituales, dictados por un afecto paternal, y el estricto aislamiento en que vivía excluía toda otra relación. El nombre de Morela había muerto con ella. De la madre nunca había hablado a la hija. Era imposible hablar. A decir verdad, durante el breve periodo de su existencia, esta última no había recibido impresiones del mundo exterior, salvo las que podían brindarle los estrechos límites de su retiro. Pero al fin, en medio de mi nerviosismo e inquietud, la idea del bautismo se me presentó como una posible liberación del terror que me dominaba. Y ante la pila bautismal, vacilé al elegir el nombre. Acudieron a mis labios muchos nombres de sabiduría y de belleza, antiguos y modernos, de mi tierra y de tierras extrañas, y otros tantos, de gracia, de dicha y de bondad. ¿Qué me impulsó entonces a agitar el recuerdo de la muerta? ¿Qué demonio me incitó a musitar aquel sonido cuyo simple recuerdo solía hacer afluir torrentes de sangre purpúrea de las sienes al corazón?
¿Qué espíritu maligno habló desde lo más recóndito de mi alma, cuando en aquella bóveda oscura, en el silencio de la noche, susurré al oído del sacerdote el nombre de Morela? ¿Quién, sino un espíritu maligno, convulsionó las facciones de mi hija y las cubrió con el matiz de la muerte cuando, sobresaltada por esa palabra apenas perceptible, volvió sus ojos límpidos del suelo al firmamento y, cayendo de rodillas en las losas negras de nuestra cripta familiar, respondió: «Aquí estoy». Precisas, fríamente, tranquilamente precisas, cayeron estas simples palabras en mi oído, y de allí, como plomo derretido, rodaron silbando a mi cerebro. Los años pueden pasar, pero el recuerdo de aquel momento, nunca. No ignoraba yo las flores y la viña, pero el acónito y el ciprés me cubrieron con su sombra noche y día. Perdí toda noción de tiempo y espacio, y las estrellas de mi destino se apagaron en el cielo. Desde entonces la tierra se entenebreció, y sus figuras pasaron a mi lado como sombras fugitivas, y entre ellas solo veía una: Morela. Los vientos musitaban una sola palabra en mis oídos, y las ondas del mar murmuraban incesantes: Morela. Pero ella murió, y con mis propias manos la llevé a la tumba, y lancé una larga y amarga carcajada al no hallar huellas de la primera Morela en el sepulcro donde deposité a la segunda. Concluimos otro capítulo oscuro en la hora de lo macabro. Pero recuerden, en la oscuridad siempre habrá más historias por descubrir.